Ahi panbigi makhongda ne phamdana amun makelak pangai banadi kem khanarui thamoi sengna nuksiba bo oiradi ne ahan ba hotnabada mai paktrabasu ani lo hotnagadabani ahum lo hotnagadabani karam na ningsingu hai bano no mata su kaudraba na haksi 다독비가는 A 부분 지수빠. 다독으로 너무 못 복수면. 까이노 파기네 하라가.